saya akan perkenalkan you satu smart lock dari Germany. Brand Morgan ada 3 model yang lain. Paling best seller adalah model ini. Dia boleh pakai face scan untuk unlock. You berdiri depan saja dekat pintu, pakai you punya face, dia boleh terus unlock. Other than that, you boleh pakai fingerprint untuk unlock juga. Dia boleh pakai password, dia boleh pakai card, and then ada emergency kunci. Ada doorbell punya function. So when someone ring the bell, you akan dapat satu kamera untuk answer. You boleh cakap dengan you punya guest and unlock the door for them. Dalam rumah, okay, anytime you nak tahu siapa dekat pintu, you can just press this button to check siapa dekat depan. Ini color of the door lock, you boleh tukar. Okay, for example hari ni you tak suka color brown, so you boleh tukar saja color dia, and then you dapat satu lock yang baru.